Республиканы төрүттэспит Саха сиригэр сайдыы аартыгын тэлбит тумус туттар дьоммутуттан биирдэстэрэ Былатыан Ойуунскай буолар. Кини үөлэннээхтэри бүгүн эмиэ ахтыллар күннэрэ. Саха атаҕар турарыгар оҥкул уурбут төрүт дьоммут үтүө ааттара норуот историятын хайа баҕар кэрдиис кэмигэр суолталара уҕараабат. Аҕыс сааһыгар Былатыан Ойуунскай илэ көрбүт, саҥатын-иҥэтин истибит киһинэн Иван Махначевскай буолар. Кини билигин тоҕуончалаах кырдьаҕас. Ордук өйдөөн хаалбытым кини муус маҥан ыппыраас таҥастаах буолар. Муус маҥан ырбаахлаах уонна бүрүүкэлэ сиэрэй үчүгэй баҕайы ботинкалаах. Оннук киһини олох ол биһи сайылыкпыт ким да көрбөтөҕө быһыылаах. Кинилэр көмөлөрүнэн бу биһи үчүгэйдик олоробут. Егор Махначевскай аҕатын быраата Былатыан Ойуунускай агитаторынан үлэлээбит, кинилиин бииргэ суох буолбут дьылҕалаахтар. Ол эрэн, чаҕылхай олохторун мээнэҕэ толук уурбатахтара. Республика төрүттэммит үбүлүөйдээх дьылыгар төгүрүк сааһын бастакы президент Михаил Николаев эмиэ бэлиэтээри сылдьар. Саха дьоно дьөссө модун халаанның күүскүтүн дьөссө түмүҥ үлэни ханнык баар ханнык баара нация сайдар ахсаан өттүнэн элбэх буоллаҕынан онон сүрбэ биирис сыл үйэтигэр хахалар ахсааннара 1 миллион буоллун. Выдающемуся сыну народа Саха. Доҕордоһуу болуоссата судаарыстыбаннаһы төрүттэспит саха саарына Өксөкүлээх Өлөксөйү чиэстээһин. Кини кэриэһэ норуот доҕордоһуутуна саха культуралаах, үөрэхтээх буолара. Нуучча норуотун кытта Россияны кытта биир буолуу политикатын киллэриспитэ. Онно кини эппитэ оччоҕуна бу кыра норуот оччоҕуна иһитинна хаалыаххыт диэн. Норуот киэн туттар чаҕылхай уола Максим Кирович Аммосов кини Былатыан Ойуунускайдыын, Исидор Бараховтыын, Степан Жаковтуун Саха СССР буоларын ситиспит киһи. Улуу байдарбыт сараларын, кэриэстэрин эдэр ыччат умнубат. Дьиэлэнэн, оҕолонон, үчүгэй үлэлээх. Оннук киһи буоллаҕына кини бэйэтин чиэһин көмүскээтэҕинэ республикатын чиэһин көмүскүөҕэ. Билигин республика олохтооҕун ахсаана мөлүйүөҥҥэ диэри 37 тыһыынчаттан тахса хаалан турар. Сайдыы салгыы барар. Дьокуускай куорат тупсар, республика аата ааттанар. Бу буолар Саха сирин төрүттээбит чулуу дьоммут ытык кэриэстэрэ. Алена Исова, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.